Panchayat elections kachāng tharukwui alungli sākhavai Manipur High Court na state sorkarli chizin mihaira. Manipurwui vang petroleum kala LPG special convoy chihohaira. Thoubal College li Bachelor of Science Nursing Program haophok khavai Governor na khamayā mihaira. Leikhayang athor, aja Tangkhul Express TV wui pao Rinmichon Khamsak ina pāmidalei. Paobing maisā ina nganāngarumsa. Panchayat elections kachāng tharukwui alungli sākhavai Manipur High Court na state sorkarli chizin mihaira. Chizi khami chi tarik 29 thang Division Bench Chief Justice Kempaiah Somashekar kala Justice Guneshwar Sharma na mikashokna. Polls atam sāngna ban kahaili ngasunda petitions mikasangli yangsangmida chizi khami chi kashokna. Manipur Panchayat Elections 2017 na khanaowa sāda makha 2023 li fresh poll sāra da leikasāna. Kha term paihailala elections panpamdalei. Panchayati Raj institutions li sorkarna kapangkasang administrative committees na yangsangda rāhaira. Panchayati Raj system ot sāpai khavai state sorkarna Gram Panchayats wui vang fresh administrative committees kala Zilla Parishads wui vang administrators kapangsangpaira. Kha chi kachāng tharukli lāngda mavāpaimara da Garotna chizi miya. Rida state government na chizi khami leikasā administrative committees kala administrator bingwui tenure atam kasei kasang orders saikora chi mazatnaluimana da Garotna tāmihaira. Elections masāranglakha eina tangda kachāng tharuk lāngdawui vang kapangsang kapai sorkarwui order saikora chi quash sāhaira. State li thao leida khalei maram Manipur Governor na review sāhaira. National Highway 2 kala National Highway 37 li ngalei khaminwui kahap leihaoda state li petroleum kala LPG suikatā maramli stakeholder bing zangda tarik 29 thang kazip pama. Stocks khuisang khavai kala domestic eina commercial darkar kasāli kahap malei khavai State CAF and BT Department na Manipur Police kala Indian Oil Corporation Limited li ngashikta special convoy ngarānhaira. Special convoy chi petroleum thao kala LPG wui vang mang sāhaira. Convoy chili petrol eina diesel kaphung tanker trucks 158, aviation turbine fuel ATF wui tankers phangā kala LPG wui tankers 29 zanga chi. Officials na confirm sākahai athishurda garibing chi Jiribamwui eina Imphal shong aya ngathor thak zathaira, khani kathum thangwui alungli vāshungra dalei. Yaruina fuel darkar kasā chi leingasak khavai sākapai sāmira da sorkarna hānghaira. Thoubal College li Bachelor of Science Nursing Program seat 40 eina haophok khavai Manipur Governor na khamayā mihaira. Upgrade sākahai College of Nursing, Thoubal li Bachelor of Science Nursing Program haophok khavai Manipur Governor no objection certificate mihaira. Program chi academic session 2025 to 2026 wui haophokki kachina. Chiwui vang kum khali katamnao 40 khuisangra dalei. Doctor Yumnam Suraj Singh, Joint Secretary, Health and FW na mikashok, chizi khami eina Thoubal GNM Training School chi College of Nursing sāda upgrade kasā formalize sāmihaira. Kala chi state hiwui nursing wortamrinli pheikar kakhui ngasāya. 2025 to 2027 wui vang Naga Students Federation, NSF wui phungva kathar kapangsanghaira. NSF wui President sākhavai Deisuting Hirangli kapangkāhaira. Ali ngasoda Vemiakho Vitso na Vice President kala Kenilo Kent na General Secretary, Veze Tunye na Assistant General Secretary sāra. Mariko O Lerina li NSF Federal Assembly wui Speaker kapangsanghaira. Dimapur Naga Students Union na congratulate sāda Deisuting Hirangli kakatom phongshokhaira. Nagaland Deputy Chief Minister nala X li kapishokda Naga Students Federation wui kathara elected President li congratulate sāhaira. Khamakhun ningrin vākashung eina thānda awui atam hili katamnaobingwui vang kala yaruiwui vang kakhalat khaleiya mangā khavā khuirāranu da Deputy Chief Minister china hāngchiphunna. Security forces na search operations and area domination exercises kasāli khutlai samphang mi ngatateida tukhuihaira. Jakham Lokchao Uyumpok, Imphal East District li security forces na 303 rifle eina magazine, 5.56 INSAS rifles khani eina magazines kala 9 mm pistol magazine zangda samphanga. Intelligence based operations li tarik 28 thang KCP People Support Group wui active cadres tukhuiya da hānga. Extortion li kazangwui vang Mutum Leishempam Meitei alias Bari zingkum 25, Lamdeng Khunou Imphal West wui mi Minuthong Imphal East li tukhuihaira. Ana hāngkaphat athishurda cadres vānaoni Maibam Indira Devi, zingkum 50 kala Ronaldo Maibam, zingkum 25, Hiyanglam Awang Leikai, Kakching District wui mili tukhuihaira ji. Aniwui eina mobile handsets tharuk kala Aadhaar cards khani khuimihaira. Otshot katei akhali Manipur Police na Moirangthem Sunderlal Meitei zingkum 45, Khurai Angom Leikaiwui mili tukhuihaira. Ana fake cigarettes packets 17 singzatsāya ji. Ali Mantripukhri check post Imphal East li tuknarda lei da hānga. Imphal West wui apam ngatateidawui eina mi katei phangālila fake cigarettes wui vang tukhuiya. Fake cigarettes chi packets 326 kāya ji. Tukhui kahai mibing chi Rohit Pal, zingkum 23, Premchand, zingkum 33, Rajesh Kumar, zingkum 30, Ram Babu Kumar, zingkum 20, kala Sanjay Kumar Sas, zingkum 30. Athum saikora Bihar wui mina ji, aruihon Imphal li panda khaleina. Shongpongza shuran shurlaga athumli naoda Imphal East Executive Magistrate na chihomihaira da hānga. Achahon tarik 29 thang drug smugglers khani, B Tina zingkum 42 kala H Khune zingkum 25 li tukhuihaira. Ani khanini Tungam Afikha Senapati District wui mina. Anili Mao Gate Police Check Post li tukhuiya. Anina soap cases li phungzat kasā brown sugar gram 113 kala mobile phones khani police na khuimihaira. Mawon sākahai Martyrs BSF personnel Deepak Chingakhamwui achina Chingakham Naopa Singh li Assistant Sub Inspector appointment mihaira. Yairipok Yambem Imphal East wui Chingakham Naopa Singh li Manipur Police Department li Assistant Sub Inspector appointment khami chi Operation Sindoor atamli line of duty li Deepak Chingakhamna mirin chikat kahaili machut kala khayā khami kasāna. Deepak Chingakhamwui kaping kala ngaleiwui vangla mirin chikatmi kahaili khayā kashi machut khami sāda Veer Chakra Award la mihaira. Zeliangrong eina Indian sorkar chān ngazek mangā vāhaira jilei. Zeliangrong Statehood Working Committee na kahāng, Ministry of Home Affairs li political chān ngazek kashine New Delhi li achahon tarik 29 thang pamhaira ji. Zeliangrong United Front nala kahāng, Zeliangrong political issues wui chān ngazek advanced stage vāhaira. Chān ngazek chili Memorandum of Settlement kapishok khavaili ngasunda key issues ngazekda hānga. Preliminary draft chitheilaga avava mayar yanghaira. Khangasan chi positive note eina kupsanga. Rākhara chān ngazekli terms and modalities mathāmei shok kapai leiya da hānga. Zeliangrong naobingwui vang mayā kapai Framework of Settlement finalize sākhavai kharin leida rākhara chān ngazek intensive kala makup makaimeira da hānga kaji IT pao samphanga. National Sports Day mayonda Manipur University wui Department of Physical Education and Sports Science na half marathon makhokmihaira. Angarān angayei chi Fit India Campaign Committee, Fit India Club kala National Service Scheme Cell, Manipur University li ngashikda makhok khamina. Ministry of Youth Affairs and Sports kala Ministry of Higher Education, Government of India wui National Team, Ek Ghanta Khel Ke Maidan Mein, pung akha ngareophungli kachi tuikuili shurda marathon chi makhok khamina. Marathon mayarnao category li Borim Yep Pamena sinā mahor khuihaira. Ilangpam Rakesh Singh na silver kala Yathem Zimikna bronze samphanga. Shanaowuili Irom Bijaya Devi na sinā, Umeli Mangshadapam na silver kala Athinin Davis na bronze khuiya. Mizoram na Beggar Free State ngasā khavai ngarānhaira. Mizoram Assembly na yaothang Mizoram Prohibition of Beggary Bill 2025 pass sāhaira. Mili pozāda okathui hi malei khavai rehabilitation khangarānla sāmira jihaira. Bill chi opposition na makhamayā khangayat lungli pass sākhuiya. Legislation chi hāngchitheida Social Welfare, Women and Child Development Minister Lairinpui na kahāng, ain chi beggar kakha mang maningla, langphei khavai apong mida kaponga support systems khuirā khavai kasāna. Sairang Railway Station haophok kahai tharan bakers rāzang kapai leiya kachiwui ningkakharik leida state chili uncontrolled bakery maleingasak khavai bill chi khuikharāna da Social Welfare Minister na hānga. India na masāngna okathuiwui economy hakmeithui kachi kakathumali zanghaora da RBI Governor na hānghaira. Reserve Bank of India, RBI wui Governor Sanjay Malhotra na kupthang kahāng, masāngla India hi okathuiwui third largest economy ngasāhaora. Kala ngaleiwui lansinrin mathā kasang hi RBI kathāna china Pradhan Mantri Jan Dhan Yojana li credit sāi. RBI akhokawui tui hi ajakum khaying makha quarter li India wui GDP 7.8% chungsang kahaiwui thili kharāna. Rangwasa Village, Indore li Sorkar Bank bingwui Financial Inclusion Campaign, Santrupti Shivir maramli Malhotra na kahāng, Central Sorkar kala RBI na Jan Dhan Yojana chi bank bingli ngashikta zingkum 11wui mangāli haophokmida ngalei hili development khuirāya kachi hānga. India na okathuiwui third largest economy ngasāki kachi nganaihai sālala, hi nominal GDP ngalei hiwui total economy eina khuida khaleina. Kaja economy hakmeithui kachili zangsālala, ichamchamma richumnaobingwui kharing kharakli mathā kasang leilāka kachi maningmana. Ithumna theipai, third largest economy ngasāhaokida leilala, per capita income khayang tharan, India va okathuiwui ngalei ngachaili ngazanmeithui kachili zangfuya. Per capita income eina khayang tharan, India hi okathuili lansinrin khangazanli zangfuya. Hina aggregate economic growth eina individual leikhayāli khangatei kahaka khalei chitheiya. Manipur Sorkar Ukhrul District Industry Centre wui eina yaruili kachishat sāli. Ukhrul kala Kamjongwui vang awareness cum Udyam registration drive haophok haira. Raising and Accelerating MSME Performances wui azingli Udyam registration drive sādalei. MSME registration dala kaho Udyam registration hi MSME bing sorkarli mingchan kasāli kahāngna. Mingchan sāda sorkarwui eina recognition certificate kala kachichā shiwui ngateihāng kahai unique number samphangra. Hina small, medium businesses maningakha enterprises bingli machut khami certify kasāna. Udyam registration kasāwui kankhana MSME bing formal recognition samphangda banks, customer, suppliers kathā stakeholders bingwui alungli shitsang kapai credibility kala trustworthiness leingasaka. Financial institution wui eina credit kala capital samphang kapai, government schemes kala incentive samphang kapai apong samphangra. Udyamli mingchan sākahai registered enterprise bing government procurements, price preferences kala EMD kashanwui eina exemption khami hikathāli preference samphangra ji. Ukhrul eina Kamjongwui vang awareness cum Udyam registration drive second quarter wuili zangkhavai chishat haira. Ukhrul District wui Ukhrul Block wui vang angrana ngi chi September P tarik 1 thang DRDA Hall THQ li ngathor pung 11li rungmira. LM Block wui vang tarik 2 thang SDO Hall li ngashun pung 1li, Chingai Block wui vang tarik 4 thang SDO Hall li ngashun pung 2, Jessami Block wui tarik 6 thang SDO Hall li ngathor pung 10li rungmira. Kamjong District wui Kamjong Block wui vang P tarik 8 thang SDO Hall li ngathor pung 10li rungmira. Sahamphung Block wui vang tarik 10 thang MYBU Hall Ukhrul li ngathor pung 10li, Phungyar Block wui vang tarik 12 thang SDO Hall li ngathor pung 10li rungmira. Kala Kasom Khullen wui tarik 16 thang SDO Hall li langchin sai kha chi quarter kakathumali zangra jihaira. MSME bing government facilities samphang khavai mingchan masārang kaji MSME bingna hāngkahai angran angi langchin sākahai chili rāzang khavai ngahotdalei. Registration wui vang Aadhaar side khanini wui xerox copy, PAN card xerox copy, bank passbook front page wui xerox copy, Aadhaar linked mobile number, email ID kala unit or business wui aming document bing hi khuirā khavai hānga. Yaruili kachishat chānpao hi District Industries Centre Ukhrul and Kamjong General Manager Themreyo T Awungshi na mishoka. Latluida ajawui khamataiya paobing. Panchayat elections kachāng tharukwui alungli sākhavai Manipur High Court na state sorkarli chichunmihaira. Manipurwui vang petroleum kala LPG special convoy chihohaira. Thoubal College li Bachelor of Science Nursing Program haophok khavai Governor na khamayā mihaira. Ajawui pao hili ngachang haira. Pao nganāda khalei nathum saikorali ringkaphā kala khamahaiya zimiksho sāserranu.